Fyrir ekki svo löngu síðan voru líf okkar laus við fjötra stafrænar áhrifa. Við vorum úti að leika okkur, við fórum að sofa á réttum tíma. Við vorum heilbrigð og áhyggjulaus. En í dag snýst allt tækni í kringum okkur. Vinnustæðurinn okkar, heimilið okkar og jafnvel líkaminn okkar eru tengd saman í gegnum síma, snjallúr, þráðlaust net og fleira til. Hæ, ég heiti Augustin og í dag langar mig að tala eitthvað sem við verðum fyrir daglega, rafsegulgeislun, einnig þekkt sem EMR. Fyrir nokkrum árum áttu flestir bara síma og kannski fartölvu. Núna erum við með mörg tæki á okkur allan sólarhringinn. Rannsóknir hafa sýnt á hverjum tíma erum við útsett fyrir að minnsta kosti 3 tækjum og enn fleiri heima hjá okkur. En af hverju er það vandamál? Ef tæknin ekki hugsuð til að bæta líf okkar. Hér er vandamálið. Rafsegulgeislun er ósýnileg en stöðug uppspretta lágra tíðnigeisla frá öllum tækjum sem geta verið skaðlegir. Snjallsíminn þinn, úrinn, þráðlausa netið, snjalltækin, ísskápurinn og jafnvel rafmagnsins-stungur gefa frá sér rafsegulgeislun án afláts. Og þetta vekur áhyggjur langtímaöryggi okkar og heilsu. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur flokkað rafsegulgeislun sem hugsanlega krabbameinsvaldandi, sem þýðir að hún gæti mögulega valdið krabbameini. Heilbrigðisstarfsfólk eins og Desavindir hefur lýst yfir áhyggjum af mögulegum aukaverkunum rafsegulgeislunar, sérstaklega varðandi það hversu miklu viðkvæmari börn eru. Heili barna eins og undirstúkan hefur tilhneigingu til að taka upp 1,5 til 2 sinnum meira af rafsegulsviðum en fullorðnir. En ef þú skoðar beinmerg barns, þá tekur hann ótrúlega 10 sinnum meira af rafsegulgeislun inn en beinmergur fullorðins einstaklings. Heilinn er mun móttækilegri, höfuðkúpan er þynnri og vegna þess að hlutfallsleg stærð er minni, þá mun minni vefur taka til sín meira af geisluninni en stærri vefur ef þú færið sömu skaptinn. Það fyrsta sem þú þarft að gera er að halda tækinu sem gefur frá sér geislunina, eins og farsíma, lengra frá þér. Slökktu á öllum rafmagnsins-stungum þegar þær eru ekki í notkun. Í þriðja lagi gætirðu notað rafsegulsviðsjafnara sem jafnar út aukaverkanir geislunar frá tækjunum. Nú þegar þú hefur heyrt frá sérfræðingi, skulum við sjá rafsegulgeislun í verki. Hér eru nokkur af nauðsynjunum mínum sem ég er viss að flest ykkar treysta jafn mikið á, tölvan, spjaldtölva, sími og fartölva. Þetta er geislunarmælir og hann mælir hvar geislunarugsprettur eru. Þegar mælingin fer yfir 200 er það ekki öruggt. Við skulum athuga þetta. Tölvan sýnir meira en 200 sem þýðir að það er ekki öruggt. Hvað með spjaldtölvu? Hún sýnir yfir 1000. Það er ekki öruggt. Nú, eitthvað sem við höfum svo nálægt húðinni á hverjum degi, það fer yfir 1000. Ekki öruggt. Hvað með fartölvu sem þú notar næstum daglega? Yfir 1000, langt yfir mörkum. Einnig ekki öruggt. Þetta er annað tæki sem við notum til að greina geislun. Það kallast strömmælir. Þetta tæki með loftnetinu sínu getur greint geislunina í kringum mig. Þegar ég kveiki á þessu og eins og þið sjáið, þá sýnir græni fosfórómyndin að það er geislun í kringum mig. Takið eftir á skjánum, það eru 72 MHz. Þetta er tíðnin sem samsvarar starfsviði heilans okkar. Sjáðu geislunarmælinguna. Líkaminn okkar er stöðugt undir árás allrar þessara geislunar og þetta útskýrir hvers vegna flest okkar eiga erfitt með að sofa á næturnar og stundum fáum við mígreni. Ég vil líka að þú ímyndir þér áhrifin á börn sem eyða klukkutímum á spjaldtölvum og símum. En við skulum vera raunsæ. Við getum einfaldlega ekki hætt að nota tækni. Hún er of mikilvæg. En hvað ef ég segði þér að það væri einföld leið til að vernda okkur gegn rafsegulgeislun? Þetta er MQR, umhverfisharmoníser, sem verndar þig gegn geislun án þess að trufla venjulega notkun allra tækja á heimilinu þínu. Prófum þetta. Leyfðu mér að kynna Jerome, samstarfsmann minn hjá MQR, sem mun sýna þetta í verki. Hann kveikir á mælinum og þegar hann færist nær fartölvunni, eins og þú sér, þá fer mælingin yfir mörkin. Allt í lagi. Nú skulum við prófa símann. Og eins og þú sér, þá er mælingin líka yfir 1000. Nú með MQR í hendinni ætla ég að stinga honum í samband á 3, 2, 1. Athugum mælinguna aftur.
Sæn 0. Allt í lagi, ég ætla að taka hann úr sambandi. Allt í lagi, legðu símann frá þér og færðu þig svo nær fartölvunni. Það kemur mæling. Nú ætla ég að stinga Mgard aftur í samband á 3, 2, 1. Aftur mælingin 0. Nú með Mgard þarftu ekki að fórna tækni eða þægindum. Þú getur enn lifa frjálslega vitandi að þú ert samt varin. Förum nú aftur að skynjaranum. Þegar hann kveikir á skynjaranum vil ég að þú takir eftir 2. Annað hljóðið og hitt græna fossasviðið. Með Mgard í hendinni ætla ég að stinga honum í samband á 3, 2, 1. Hljóðið horfið og græna fossasviðið hefur nú orðið að bláu fossasviði. Hvað þetta þýðir að Mgard hefur samræmt geislunina í umhverfi okkar. Ég ætla að taka hann úr sambandi aftur. Fylgstu með skynjaranum. Stingdu honum aftur í samband. Svona, þetta breytir öllu. Þakka þér fyrir, Jerome. Með Mgard færð þú og fjölskyldan þín hugarró, því nú erum við á emlausu svæði. Kannski ertu heilbrigður og allt það, sem flott, en ég vil að þú ímyndir þér 5 ár fram í tímann. Þú vaknar á fallegum morgni en finnur að eitthvað ekki eins og það á að vera. Þú stendur upp og finnur mikinn þrýsting í höfðinu. Með tímanum hefur það áhrif á minni þitt, svefn, skynjun og frammistöðu. Þú býr við þetta sem nýja venju, kannski vegna skorts á meðvitund eða vanþekkingar. Fjölskyldan þín í kringum þig hefur miklar áhyggjur og hvetur þig jafnvel til að fara í segulómskoðun. Eins og ég nefndi fyrr í myndbandinu mínu, getur stöðu og langvarandi útsetning fyrir rafsegulstruflunum verið krabbameinsvaldandi. Lykilorðið hér stöðu og langvarandi útsetning. Málið þetta, þú getur lifað lífinu eins og venjulega, gert ekkert, hunsað geislunina og haldið áfram eins og ekkert sé. Ef eitthvað slæmt gerist fyrir þig, gæti það verið orðið of seint þá. Þú getur ekki snúið við því sem hefur gerst við líkamann þinn. Eða þú tekur einfaldlega 2 sekúndur í að stinga Mgard í samband og það getur sparað þér heilu fjöllin af lækniskostnaði sem jafnvel tryggingar ná ekki yfir. Eins og sagt forvörn betri en lækning. Við sjáum ekki geislunina, en við finnum hana í orkunni okkar, svefninum okkar, streitunni okkar. Mgard býr til öruggt 8 metra svæði. Það lítið, en það verndar það sem skiptir mestu máli, þig, börnin þín og ástvini þína. Í heimi sem við getum ekki stjórnað, þá hefur þú samt val. Ef þetta talaði til þín, hafðu samband við þann sem deildi þessu með þér. Þeim þykir vænt þig og það ætti þú líka að gera. Ég heiti Augustín. Vertu öruggur, vertu varinn og haltu heilsunni.